Bienvenidos a este segundo programa de Noti Química y hoy vamos a trabajar con el agua en la naturaleza y los cambios que experimenta. Hola Fabio, ¿cómo estás? Hola Juana, ¿cómo andas? Por Todo aquí muy bien. todo bien. Tengo algo que preguntarte, Juana. ¿El otro día nevó por tu casa? Sí, cayó un montón de nieve. Ahora le muestro una foto. Ah, mira vos. ¿Y eso qué es? Es agua en estado sólido. Sí, la nieve es agua en estado sólido. ¿Y todavía está por allá cubierto de nieve? No, después la nieve se derritió y quedó todo mojado. ¿Qué pasó ahí, Ah, Fabio? porque el agua pasa de estado sólido a estado líquido. Y eso quiere decir que el agua se funde. O sea, el hielo se funde de sólido a líquido. Y las partículas que están todas ordenaditas en el sólido se desordenan cuando pasa el líquido. Pero Juana, ¿todavía hay líquido por allá? No, después salió el sol y se secó todo lo que estaba mojado. Ahora ya no hay más. Ya no hay nieve ni agua líquida. Ah, eso es porque el agua líquida pasó a agua en estado gaseoso. Las partículas de agua que estaban ya desordenadas en el líquido se evaporaron y pasaron de ser líquidos a ser gas y se desordenaron más todavía. Y esas partículas están en el aire, ¿sí? Esas gotitas de agua, esa agua está en estado gaseoso. Fabio, pero al agua en estado gaseoso, nosotros no la vemos porque nosotros no vemos el agua que está en el aire, sin embargo está. El agua en estado gaseoso no se ve. Por ejemplo, el agua cuando uno ve un vapor son gotitas chiquitas de agua que están en suspensión. Por ejemplo, la niebla es agua en estado líquido. Son gotitas de agua en estado líquido. El agua gaseosa en el aire no se ve. ¿Quieres que hagamos un experimento? Sí, por favor, así entendemos mejor el tema. ¿Qué podemos hacer? Bueno, mira, podemos hacer lo siguiente. Podemos poner una pava a calentar, ¿Mm? pedirle ayuda a un adulto para que lo haga, ¿sí? Que ponga una pava a calentar, ¿sí? Y podemos conseguir un puntero láser, ¿sí? Podemos comprar un punterito láser, esos que son de color rojo, y poner encender el punterito láser y hacer que el haz del láser, que la luz del láser pase a través de esa nube que sale de la pava, ¿sí? Cuando está hirviendo o cuando está caliente. Y entonces ahí lo que vas a ver es el camino que hace la luz, y esa luz, cuando pega contra las gotitas de agua, las ilumina, ¿sí? Entonces eso es agua en estado líquido. Son gotitas de agua en estado líquido, ¿sí? Fabio, si no tenemos un puntero láser, porque yo no sé dónde venden cerca de mi casa, ¿puedo utilizar una linterna para ver el mismo efecto? Sí, podés utilizar una linterna para ver el mismo efecto. Fíjate lo que se ve en este experimento, ¿sí? Vos iluminás con la linterna y ves que ese vaporcito que está sobre la pava. Recuerden que esto tienen que hacerlo en compañía de un adulto, no lo pueden hacer solo o en compañía de la maestra. Entonces, Fabio, si yo tengo el puntero láser o la linterna y apunto al aire, no voy a ver el haz porque el agua está en estado gaseoso. Pero si ahora repito lo mismo con el puntero sobre una pava con agua caliente, voy a ver el haz porque el agua está en estado líquido, porque la luz choca con las gotitas de agua. ¿Lo dije bien? Muy bien, Juanita. Bien, y tengo una curiosidad más, pero estoy pensando que capaz los chicos me puedan ayudar. El agua en las nubes, ¿en qué estado está? ¿Sólida, líquida o gaseosa? Uy, eso es una linda pregunta para que discutan, para que charlen, para que le pregunten a la maestra. A ver si podemos ayudar a Juana con su pregunta, ¿eh? Vamos a ayudar a Juana a responder su pregunta. Muy bien. Nos vemos en el próximo Notiquímica. Chau, chau. Hasta la próxima.